Caras soras, cars frars, mes affons e giuvens en Cristus. Las lecziuns dalla dumengia dallas davosas treis jamnas sur dalla cardientscha cuntinueschan. Ils capetels digl evangeli da questa dumengia muntan sco in'invitaziun da francar, da concentrar nossa cardientscha ella sontga eucaristia, il sacrament dalla sontga messa. Igl evangeli dalla davosa dumengia finescha aschia. Scendend dalla barca ha Jesus viu ina gronda fuola ed el ha giu cumpassiun dad els, pertgei ch'ei fuvan sco nuorsas senza pastur. Ed el ha entschiet ad instruir els bia. Jesus ha instruiu els bia, vul dir, el ha partiu ad els l'emprem il plaid, igl evangeli. El ha dau l'emprem ductrina ad els. El ha instruiu els sur dalla Bibla. El ha vuliu rinforzar quels carstgauns l'emprem ella cardientscha entras transmetter ad els ils plaids da Diu. La Bibla ei cheu per sefatschentar cun ella. E perquei il studi della Bibla, enconuschientscha della Bibla ei fetg fetg impurtont per nus tuts. Suenter che Jesus ha regalau als carstgauns il plaid, ha el dau ad els suenter il paun. La part hodierna digl evangeli descriva la famusa miracla dalla multiplicaziun dils pauns. Aschia muossa che per nus mintga sontga messa ei ina fiasta gl'emprem dil plaid e suenter dil paun da Cristus. Plaid e paun ei la celebraziun da mintga sogna eucaristia cun in bien pastur. El mund modern ozildi aber regia in grond prighel en nossa veta ecclesiastica e religiusa, dil qual nus essan adina meins pertscharts. El entscheiva cun la transformaziun da nossas pleivs, da nos cartents senza in pastur, senza plaids da Diu. Jeu hai dacuort udiu en in discuors ch'ei detti in sulet plevon en ina gronda regiun cheu ell'Europa, aber buc en Svizra, che seigi circa schi gronda sco nossa Surselva. Forsa dat ei leu entgins indigens che segidan cun el. Tgei fan quels? Co fan quei ei quei? Negin che ha specialas enconuschientschas en caussa. Aschia daventa la pastoraziun beingleiti sco in mistregn nua ch'ins sa far tut semplamein sco vul. Ei buc ideal. Diversas pleivs, forsa nus enconuschein ni regiuns giavischan ualti spert dad esser senza pastur. La cumpassiun che Jesus ha giu cu el ha viu carstgauns senza pastur svanescha tier quels che vesan da s'empitschar da tals problems e da controllar els. Ils cartents vegnan distanziai dalla sontga eucaristia senza sefar en. Tals che duessen esser sco Jesus misericordeivels vegnan buc sensibilisai. Sch'enzatgi decida ch'ei tonscha, sch'ei vegn festivau la sontga eucaristia en ina pleiv mo ina ni duas dumengias el meins, lu sedistanzieschan ils carstgauns dalla sontga communiun nunsapientivamein. Sch'ei vegn calau da festivar la sontga eucaristia en in liug en in pleiv, lu daventa ella in pievel senza pastur. Negin sa dir en tgei direcziun che la cardientscha, la societad e las generaziuns vegnentas vegnan ad ir. Quei ei in segn per in grond prighel. Tut sto entscheiver dalla ferma annunziaziun gl'emprem dil plaid da Diu. La formaziun dalla cardientscha duess succeder tras la vera enconuschientscha dalla Bibla, digl evangeli. Cuntegn e punct da partenza digl evangeli dad oz sur dalla miracla dalla multiplicaziun dil paun ei in grond schenghetg, ina miracla che Jesus ha fatg per quels carstgauns ch'el ha surtut preparau igl emprem tras sias ductrinas. Il medem schabetg vein nus udiu ell'emprema lecziun dal Veder Testament, nua ei scret: Ins vegn a magliar ed aunc schar vanzar. E suenter igl evangeli di: El ha dau ad els paun tochen ch'els ein stai cuntents pli che avunda. Cheutras ha Jesus garantiu als carstgauns ch'els hagien in bien pastur. Cars presents, tgei stuein nus far ozildi sco quel buob digl evangeli? Jesus ha repartiu avunda paun per tuts cun quei ch'in pign buob veva enta maun. Forsa vevan ils auters era salvau zatgei pauc per els. Mo sulettamein in buob ha mussau la promtadad da parter cun tuts. In teolog, plevon e psicolog dalla Hollanda, Henri Nouwens, ha declarau quei che suonda: Sche vus tenis a ferm quei che vus veis, vegn ei adina pli pauc. Mo sche vus deis da quei pauc che vus veis, vegn ei adina dapli. Emporta buc, sch'igl ei vivonda, savida, simpatia ni carezia. Cars presents, sco conclusiun, quel evangeli dad oz metta avon nus duas impurtontas motivaziuns. L'emprem, ils basegns dils carstgauns d'ina vart ed il quitau da Jesus da l'autra vart. La fuola che suentava Jesus fuva fomentada. Amiez quella situaziun muossa Jesus ch'el enconoscha ils basegns avon che nus vegnin d'exprimer els ed el s'empatscha da nus e da nos basegns. Il secund, la cumpleina grazia envida nus da vegnir pli cartents ed aschia dad esser buns cristifideivels. Cun mo tschun pauns e dus pèschs ha Jesus ina miracla fatg che muossa quei che maunca dat Aus Jesus a nus. Tut bien, stei sauns, La reacziun ina dil biala pievel jamna sin quella vinavon miracla ed muossa oz ina biala igl dumengia. anim ed il Ludaus giavisch Jesus da far Cristus, Jesus tier il sempre retg. sei ludaus. Mo Jesus envida nus da suentar e crer en el. Buc mo cu nus essen en miseria, mobein en tuttas situaziuns da nossa veta. Aschia giavischel vus tuts tut bien, stei sauns, ina biala dumengia ed ina biala jamna vinavon. Ludaus Jesus Cristus, sempre sei ludaus.